Komið sæl og velkomin í þennan málefnaþátt sem er liður í kosningaumfjöllun RÚV fyrir alþingiskosningarnar 27. apríl. Þessi þáttur er helgaður efnahagsmálum. Skulum heyra hvað aðrir hafa þetta mál að segja. Þórður Björn frá Dögun. Í ykkar stefnuskrá segir að þið viljið lækka greiðslubyrði ríkissjóðs meðal annars með því að endursemja við kröfuhafa ríkissjóðs um afborganir og vexti. Það er rétt. Eru þið ekki að lofa upp í ermarnar á ykkur einhverju sem að byggir á hugsanlegum samningsvilja kröfuhafana sem að ekki er endilega til staðar? Þessi peningar eru auðvitað ekki í hendi, en það er að sjálfsögðu eðlilegt að láta reyna á það hvort það sé hægt að ná einhverjum árangri með því að fara þessa leið. Og við í Dögun höfum lagt mjög ríka áherslu á það að fyrsta skrefið er að viðurkenna vandann sem við rekja. Og hann er sá að þjóðarbúið er allt of skuldsett. Skuldirnar eru algjörlega ósjálfbærar og þá er að tala heimilin, fyrirtækin, ríkissjóð sem eins og hefur komið fram margoft er að borga 90 milljarða ári einfaldlega bara í vaxtagjöld og svo auðvitað sveitarfélögin og svo snjóhengina. Og til þess að fást stöðuna, hvað séu það að gera? Já, til þess að fást þennan víðtæka skuldavanda sem við rekja, höfum við lagt upp með tvíþætt plan. Í fyrsta lagi þá viljum við leggja á útgönguskatt á snjóhengina. Og í öðru lagi þá viljum við fara þýskulegina. Og leið mér aðeins útskýra fyrir ykkur hvað þýskalegin gengur út á. Í lok seinna stríðs í Þýskalandi þá var mikið ójafnvægi á milli eigna og skulda inn í hagkerfinu hjá þeim. Og það sem Þjóðverjar gerðu var að þeir tóku upp nýtt mark á mismunandi gengi. Það er að segja að þeir færðu eignir og skuldir úr gamla markinu yfir í nýja markið á mismunandi gengi eftir hvers konar eignir væru að ræða. Og þetta teljum við að þurfa að gera hérna og þá vorum við að tala að taka upp nýja íslenska krónu. Laun og almenna einstæðar myndi fara yfir á genginu 1, húsnæðislán gæti fara yfir á genginu 0,7 en snjóhengjan til dæmis á 0,25 og gæti þá væntingar seðlabankastjóra gengi eftir sem hefur verið að vísa í samninga við kröfuhafa þrotabúana þar sem að væntingar seðlabankastjóra eru að þessa kröfu verði færða niður alltaf 75%. Og þessa leiðir höfum við í Dögun þor til þess að fara. Og nú byggjum við umboð þjóðarinnar til þess að láta verkin tala. Er þetta raunhæft? Að sjálfsögðu er þetta raunhæft. Það er viljinn er allt sem þarf. Já, mér langar aðeins til þess að fá að koma aftur inn á þetta með ríkisfjármálin vegna þess að við höfum ekki bara verið að tala um það að endur semja um skuldríkisins og þar með að reyna að ná niður þessum gríðarlega vaxtakostnaði heldur höfum við líka lagt ríka áherslu á það að fá hinn aukna tekjur einmitt af auðlindagjöldum. Og það teljum við vera forsendur, með þetta tvennt teljum við vera forsendur til þess að fara í það sem þú ert að kalla þetta svari núna, það eru skattalækkanirnar, frekari skattalækkanir heldur en það sem við leggjum upp með til grundvallar. Og það sem við leggjum upp með til grundvallar eru það að persónuafsláttur verði hækkaður umtalsvert og eins að lægsta skattþrepi verði hækka til dæmis upp í 320.000 krónur, þannig að þær aðgerðir sem að við erum tilbúin að ráðast í strax, þær gagnist fyrst og fremst lágtekjuhópum og millitekjuhópum. En frekari skattalækkanir eru ekki kortunum nema við náum viðunandi árangri í ríkisfjármálunum og náum við með því sem hér hefur líka verið talað hérna er að koma á meiri aga í ríkisrekstrinum. Og til þess að ná fram því, til þess að ná þessum aga, Og ná þessum jöfnum og ná betri stjórn á efnahagsmálum í landinu því að auðvitað verður að ræða þessi mál í breiðara samhengi. Það er ekki hægt að ræða þetta bara svona niðurnjörfað eitt punkt í einu. Mér langar aðeins til þess að fá að grípa hennar balt á lofti vegna þess að fjármálakerfið var endurist hérna. Og það beitt kostnaði ríkisins við endurist fjármálakerfisins var rúmlega 400 milljarðar króna. Og þannig eru líka sóknarfæri. Við viljum fá þessa peninga tilbaka. Við í Dögun ætlum að skattleggja bankana til þess að fá þessa peninga tilbaka aftur í ríkiskassum. Og það eru auðvitað líka einleið til þess að ná hér stöðuleika og loka þessu mörgum talaði fjárlagagati. Það eru tækifæri, þau eru víða. Þetta er bara spurningum að taka ákvörðunum að fara út og sækja þetta fyrir.